Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi arat do-an aphan sitame neli ahin pen ningkan sam kardom nangpachiriklo, kardom. Karbi lam kalarjan along kacheparjan theknei abangphu abangphi atum akehai Rangmukrang Rongphar lapen ke akehaipi Clearmina Bongrungpi alanglitum non Karbi lam kalarjan akimi along kacheparjan dun dopon-ik. Labangso lam kalarjan amen lake Mantune Arani. Mantune arani kena, pli pli asonsi. Mantune arani kena, machar pen ketapli. Nedung anang kevang, chongthoi tekang nephan, do kedo bo nephan. Akehaipi Clearmina Bongrungpi alangli ke 49 Karbi Youth Festival 2023 along Miss KYF 2023 anong-e kachepalongdun abangpi-iklo. Labangso alunjir kelun alunsepi amen lake Karbi alunjir kelun thek alunsepi, lunsepi Karik Beypi. Labangso alunjir alamthe ketok abangphu lake nongnam chethangklong Karbi alunjir ketok theknei abangphu akehai Ekon Timung. Labangso lam kalarjan along cameraman abangphu lake akehai SK Kramsa. Labangso lam kalarjan editing pon lake Big Motion Studio along. Labangso lam kalarjan along makeup artist abangphu lake akehai Rukasen Hanse. Direction kethandun abangphu lake Karbi lam kalarjan along direction mate choreography kethandun theknei abangphu akehai Jitul Timung. Producer abangpi lake akehaipi Medina Ronghangpi. Labangso lam kalarjan lang-ik mepikji lapen ke alunjir sitame arju-ik mepik. Ilitum kadokave sitame prapjin pen labangso lam kalarjan M2M Cine Production YouTube channel along sitame langpon-ik long daprangpo. Pini a-video langmesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson dak thak a-video kelangpon-ik longverji aphan nelitum a-channel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethelo. Tangte pini a-video ke pu aning avelo. Kardom.